Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej mus saib lub xum muag uas zib ntab zib mus na, nyob rau hauv Phoos Xas Vam, kheem Xeev Khuam no, nyob rau Moos Pees na, nyob rau hauv Xas Vam no. Tam sim no kuv nyob rau ntawm Xam Nyej na, Xam Nyej qhov no pem txoj kev peb pom qhov no pem, qhov uas lub xum ntsuab pem no yog kev mus rau sab Npab Mos pem Phu Cas ntawd na. No tod yog kev mus rau sab Noom Hej. Rov qab los rau tom no yog mus rau tom Tab Laj Xas Vam na, nkag kiag rau hauv nroog Xas Vam na. Ces tam sim no lub xum no nyob rau hauv Npab Phoos Xas Vam Xais na, Moos Pees, kheem Xeev Khuam. Kuv yuav coj peb los mus saib xim khab rau hauv lub xum Nab Pheej, xum Vaj Xab Dees leb khais phaj li tab phaj Nab Pheej no yog. Kuv yuav coj peb mus saib seb cov xim khab hauv no zoo li cas na, thiab lawv kev ua hauj lwm ho zoo li cas. Kuv yog ib tug uas ua hauj lwm rau hauv no thiab os. Kuv yuav coj peb mus saib na. Sawv daws ua lub siab ntev ntev, nkag kiag los hauv no na. Ok, peb los pom cov rooj no yog cov rooj txais tos qhua tuaj zaum, tau tuaj zaum sib tham na, cov rooj no. Tam sim no peb kuj muab cov uas zib ntab cov xam li huj peb kuj muab muag tawm tas lawm, tshuav tsawg lawm xwb na. Lub taub no, lub no yog laj qha yog 80 phav, lub no na, lub no laj qha 80 phav na. Peb muab phaj kas kaj toos ncu zoo zoo, ua zoo zoo tib si lawm. Hav paj kas xim khab na, tsawg xyoo los tsis ua cas na, koj muab lub hau saum no qhib lawm los, txawm yog koj muab qhib lawm los koj cia ob peb xyoos los cov zib ntab nws tsis khov thiab nws tsis ua xuab zeb lawm na. Cov nram no, peb pom cov nram no, peb muab muag tawm tas lawm. Peb muab muag tawm tas li lawm, tshuav tsawg tsawg lawm xwb na tam sim no lub caij no na. Cov no ces puav leej yog du lug. Dhau ntawd tshuav cov hauv no na, cov no yog cov peb nyuam qhuav mus yuav tshiab los. Cov no yeej tsis tau nyoj li na, tsis tau nyoj li, yeej tseem nyob rau hauv taub xwb, peb mus yuav ces cov no cov pab phej ob na. Kuv qhib rau peb saib na, cov no yog cov pab phej ob. Pab phej ib ces peb yuav yog ib lus 35 phav na, yuav nrog nas tib si, ib lus 35 phav na. Pab phej ob peb yuav ib lus 33 phav. Daim no yog daim zib na, muab xab phob cov zib ntab rau hauv no xwb, zib ntab zib muv zis laus, muv dab tsi los kav liam. Daim no daim zib na, daim no zib, tsuas yog hais tias muaj zib xwb yom. Tab sis cov no yog muv zis laus, feem ntau peb Hmoob hu tias muv zis laus, muv daj, muv zis laus. Ces yog koj muab nyeej ua ob pab phej, kuv yuav piv txwv li no, kuv yuav muab ob daim los piv txwv rau peb os. Ob daim no na, peb pom ob daim no sib txawv na, vim li cas peb ho muab cov no ua cas ua pab phej ob lawm yom? Daim no mas peb muab cas ua pab phej ib, daim no peb muab cas ua pab phej ob no na. Ces muaj ib co dub zog cov no thiab no ces peb muab cas ua pab phej peb. Pab phej peb ces peb yuav ib lus 30 phav xwb os. Nej puas pom? Daim no pab phej peb na, daim loj loj kuv tuav kiag ntawm no yog pab phej peb lawm. Daim no ces peb muab cas ua pab phej peb ces cov no ib lus 30 phav lawm xwb na, cov no na, 29 rau 30 phav xwb, siab siab ces 30 phav, 28, 29 thaj ma das ces nyob ntawm laj qha ces yog pos kas tij 29 phav na. Daim pab phej peb no kuv muab cia lawm, daim no ua pab phej ob na, ces kuv muab cia lawm thiab. Daim no yog pab phej ib na, cov nas muv dawb dawb no na, cov nas muv dawb dawb, cov zib dawb dawb no ces yog pab phej ib os. Ces yog koj muab laib nas muv, yog tias koj muab cov dawb dawb no xwb no ces koj muab ntim ua ib lub taub no ces peb tuaj yuav ces ib lus 35 no na, nrog cov zib tib si os, cov zib tseem nyob hauv no. Ib pliag no peb tseem muab coj mus tsi, peb tseem coj mus tsi, ces kuv mam li thaij rau nej saib na. Ces cov no mas peb cav ua pab phej ob rau qhov tias lawv muab sib xyaw lawm. Lawv muab sib xyaw tag nrho lawm na. Lawv muab sib xyaw lawm ces peb thiaj li muab cav ua pab phej ob lawm. Cov zib si tas los mus lawm, cov zib laib los txij no lawm. Txij txhais tau tias puag saum no mas cov zib tsuas tsawg lawm. Saum no ces cov zib tsuas tsawg tsawg lawm. Cov zib si rau no saum no tsuas tsawg lawm, thaj tsam no rau hauv cov zib thiaj ntau lawm. Ces cov no yog peb tseem coj mus tsi, peb coj mus nyoj, peb coj mus tsi mas yog cov taub nab ntwj no na, ob taub mas nyuam qhuav tsi laib ib taub xwb na. Ob taub zib li no na, ob taub li no mas nyuam qhuav tsi tau ib taub zib, ho tej thaum mas yog cov zib tsawg no ces peb taub nyuam qhuav tau ib taub zib xwb na. Mas yeej tsis nyuaj kawg li. Peb pom muaj phaj li tab pha, muaj sij hawm qhov no na, xus vas xas des, dab qhais phaj li tab pha nab pheej. Sij hawm peb qhib peb lub hoob kas no yog thaum uas 9 moo sawv ntxov mus txog rau 16 moo tsaus ntuj. Peb qhib yog hnub vas cas thiab mus txog rau hnub vas xuv yom. Peb los mus saib peb lub xus no na, xus xas des nab pheej, qhais xim qhab na, peb tus thawj coj yog tus no na, tus thawj coj qhov no yog peb mus kev mus muab mus zis laus yom, xav tham kab xis kam peb mus muab mus zis laus na. Peb pom hais tias peb phaj li tab pha tau ces zoo li no na, cov xam li huj, cov no ces cov xam li huj kiag li no na. Qhov no saud ces yog peb tshav sab saud lawm, qhov no yog lub rooj uas txais tos qhua, txais tos qhua thiab yog loj tuaj yog loj tau so tau zaum muaj peej tawj nyob rau tej no yom. Peb los mus saib cov no, cov no yog ib co twb muab npuav tas lawm, twb muab zom tas lawm cov no na. Yog cov ua hmoov lawm xwb. Muaj cov khuj mws tau qhia leej twg ho xav paub dab tsi no los ho peb tsis muaj sij hawm ces tuaj txog ho tuaj nqa peb cov khuj mws no mus saib ntxiv yom. Peb cov khuj mws no ua lus Mes Kas, cov ua lus Mes Kas los muaj, cov ua lus Nplog los muaj na. Ua lus Mes Kas los muaj, ua lus Nplog los muaj. Kuv yuav coj peb mus saib peb cov uas qhov chaw zom na, peb qhov chaw uas peb npua cov uas nab pheej yom, peb muab cov nab pheej, cov zib ntab no coj mus tsi na. Kuv yuav coj peb mus saib. Qhov no yog ib lub uas peb nyoj, peb tsi zib ntab na. Thaum peb tsi ces peb muab lub no yom, kuv yuav xav thib rau peb saib ib teg. Peb muab lub tsev no coj mus khwb rau, peb muab lub ntaub vij tsam no na, peb xaws ib lub ntaub vij tsam no peb coj looj no rau na, peb coj los looj li no ntag. Peb looj li no. Ok, looj laib lawm. Ces thaum no ces peb muab cov nas mus tso hauv no na. Peb muab cov nas mus tso hauv no tag ces peb muab lub no kaw rau, ces peb muab ob daim ntoo no, ob daim ntoo no. Tab sis kuv yuav muab ib daim xav thib rau peb saib xwb yom. Ces thaum no ces koj muab, ua ntej yuav khwb daim ntoo ces koj muab lub no quav rov qab mus npog cov nas mus na. Quav rov qab coj los npog cov nas mus li no. Ces koj mam li muab lub no coj los looj no rau yom. Lub no coj los looj rau. Thaum koj looj tau li no lawm no ces, thaum koj looj tau no na, ces peb muaj ib lub uas phoo mas lais kiv yom. Kuv mam li muab lub phoo mas lais kiv kiv ntawd coj los looj xav thib rau peb saib tod me me na. Ok, lub no mas yog ib lub uas tho qhov peb phaj li txiaj no. Tho qhov no peb muaj cov kiaus na. Lub no peb ua li no. Thaum tso daim ntoo laib rau hauv no lawm no ces tsuam cov nas mus lawm ces muab lub no los looj rau. Muab no los looj rau ces koj maj mam tig lub no tseem kuaj mus cam hauv li na. Tig lub no, yog tias thaum koj tig lub no na, mus ua nws tawv dhau lawm no ces mus tsuam no mas tsis muaj nas mus lawm yom, ces nws mus tsis tau nias tsis tau laib daim hlau daim ntoo no ces yog thaum cov nas mus tuaj ces daim ntoo no yuav sib teem qhov no ces yuav maj mam nias mus. Yog thaum koj ua nias mus tsis laib lawm no ces koj tau muab tus pas ntoo no na, koj tau muab tus pas ntoo no coj los ntxig saum no, ntxig rau saum no, kib, rau qhov tias peb tsis tau coj ob peb tug hlau rau qhov no kom zoo rub ces peb tau muab tus pas ntoo ntxig no. Dhau ntawd ces koj yuav tau muab lub phiab coj los tso qhov no. Lub phiab coj los tso ntawd thiab lub no na. Kuv tsis paub lus Hmoob tias yog dab tsi tab sis mas lub no yog lub kaj toos coj los cug. Ok, coj los cug ces cov zib ntab yuav tawm ntawm cov kis tej kwj kis no los mus. Ces nws yuav si rau cov tus ciav no los mus yuav nrog qhov no ces poob los mus rau hauv lub no ces nws yuav phaj lim phaj qhov no. Thaum nws lim qhov no ces puv ces koj tau muab lwm lub tshem los mus sib pauv ces peb ho yuav tau los muab coj tso rau lub pem no. Kuv yuav muab tshem rau peb saib. Peb yuav tau muab coj los hliv rau lub no na, rau lub no ces nws muaj ob txheej. Txheej no txheej qhov muag, cov tas naj ib nyuag loj zog. Ces thaum no ces koj mam los lim rau txheej no ces cov ntom ntom na ces koj phaj koj lim cov no tag lawm ces peb muaj lub cois no na. Peb muaj lub cois no coj los cug qhov no. Lub cois no los cug ntawm no na, kuv ua piv txwv xwb os. Lub cois no los cug qhov no ces muaj ib lub taub yas tso rau qhov no ces cov zib mus mam tawm ntawm lub cois no los rau hauv lub taub no. Thaum tawm laib los lawm no ces piv tias yog lub no no xav, muab no piv txwv na, cug li no, ces cov zib ntab zib mus si puv lub taub no ces peb muab tshem tawm. Peb muab tshem ces peb mam coj mus luj hais tias nws muaj pes tsawg lus. Lub taub no ces peb txiav ua ib lus yom. Lub taub no ces peb muab ua ib lus na. Ces taub no ces yog txij no xwb, puag hauv no xwb na, taub no na, cov kua txij no xwb. Taub no peb luj yog tau yog 16 lus, hais txhais tau tias 17 lus, tab sis peb muab luj ib lus tawm lawm ces tshuav 16 lus na, xab phob yog cov zib ntab xwb. Ces kuv yuav coj peb mus saib, dhau ntawd lawm peb tseem muaj cov nas muv uas peb muab zom hauv lub no tawm los tshuav cov nas lawm xwb, peb nyob lawm cov zib tag ces peb coj cov nas muv coj mus hau, ho cov zib peb coj mus ua li cas kuv yuav coj peb mus saib na. Thaum no peb muab cov zib nyoj tag lawm ces peb los rauv taws rau ob lub qhov cub no. Lub no ces yog lub hau, lub maj mam ncu cov zib ntab. Peb siv ob lub lauj kaub, yog cov lauj kaub loj loj tag zog na, ces peb muab lub lauj kaub rau dej rau hauv, ces peb mam muab ib lub lauj kaub nyias nyias coj los tso tshooj rau. Ces peb muab tus npas loj ntsuas lub lauj kaub ntawm cov dej mas yuav tsum yog, qhov kub mas yuav tsum yog 50 rau 60 oo xas xwb, ho cov zib ntab nyob rau hauv lub hauv qab no mas nws kub li 40 oo xas xwb na, siab siab na, ces peb maj mam rauv taws yoom xwb yom. Ib hnub no peb tsuas yog hau tau li ib lauj kaub xwb, ncu ib lauj kaub, thiaj qhov hais tias peb caum cov uas aiv dej, cov uas dej peb qhav laij cov dej ntawd tawm kom sov kom cov dej ntawd fws tawm, ces nws laij cov zoo zoo ces peb mam coj mus phaj kaj toos. Hnub no ces thaum peb rauv tag ces peb coj los hau, muab cov nas muv coj los hau na. Hau tas ces peb coj los tsi rau lub no yom. Lub no ua tib yam nkaus li lub pem thiab os. Peb rov qab coj los hliv rau ces peb muab tsi, peb muab tsi tas ces peb muab lim tag ces laib cov nas muv daj daj no na, tom ntug ciav no. Laib cov nas muv daj daj ces peb muab coj los mus ziab tshav rau ntawm no. Peb Peb coj los mus ziab rau hauv lub hauv no. Thaum peb tsi tag lawm ces lawv cov dab rhuv yam no na, ces peb coj los tso rau lub no na. No yog sab qab sab hauv lawm xwb, lawv cov daj daj no na. Lawv kiag ib thooj ib daim loj loj no na. Lawv kiag daim loj loj dab rhuv no na. Ces peb coj los tso ntawm no ces nws ziab tshav ces nws maj mam yaj ces nws mam xwb rau hauv lawm xwb yom. Ces peb kev ua nas muv muag, ua zib ntab muag ces kuv coj peb los saib li no xwb. Nej leej twg xoom cai no ho thaj thaij tuaj rau kuv tau. Theej hauv fev, kuv tus fev yog Sau Lis Koom Phooj Ywg yom, ho yog leej twg yuav hu xov tooj rau kuv, dej koom xav tau xim phab dab tsi los hu rau kuv tau. Kuv tus xov tooj yog 0309337945 na. Es muaj dab tsi los ho sib tiv toj tau, yog nej xoom cai txog lwj cov zib ntab na yom.